بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ بشرح جميع الكلمات. لولو الذئب. لولو الذئب. Le moissonneur الحصاد. Le moissonneur الحصاد. Moissonner حصاد. Moissonner حصاد. Manger أكل. Manger أكل. Le pain الخبز. Le pain الخبز. Le bonhomme الرجل الطيب. Le bonhomme الرجل الطيب. Donner أعطى. Donner أعطى. Goûter تذوق. Goûter تذوق. Croûton قطعة من الخبز أو من الرغيف. Croûton قطعة من الخبز أو الرغيف. L'homme الرجل. Plusieurs عدة. Plusieurs عدة. Fois مرة. Fois مرة. Il ne tient qu'à toi. الأمر متروك لك. Il ne tient qu'à toi. الأمر متروك لك. Joyeux فرح. Joyeux فرح مسرور. Généreux كريم. Généreux كريم. Gentil لطيف ظريف. Gentil لطيف ظريف. Herser يسوي الأرض بعد حرثها. Herser يسوي الأرض بعد حرثها. Affamé جائع. Affamé جائع. Sortir خرج. Sortir خرج. Un jour يوم اليوم. Un jour اليوم. La forêt الغابة. La forêt الغابة. Le bord الحافة أو طرف. Le bord الحافة أو الطرف. La route الطريق. La route الطريق. Assis جالس. Assis جالس. Demander طلب. Demander طلب. S'approcher اقترب. S'approcher اقترب. Voir رأى. Voir رأى. Répondre أجاب. Répondre أجاب. Bon جيد. Bon جيد. Jamais أبدا. Jamais أبدا. Couper قطع. Couper قطع. Tendre مد. Tendre مد. Vraiment حقا. Vraiment حقا. Après بعد. Après بعد. Avaler أكل ابتلع. Avaler أكل ابتلع. Lécher لمس بلسانه. لعق. Lécher لمس بلسانه. لعق. لبابين شفتي بعض الحيوانات كالجمل كالكلب. لبابين شفتي بعض الحيوانات. Souvent دائما. Souvent دائما. Reprendre استأنف. Reprendre استأنف. Plaire يعجب. Plaire يعجب. Aussi أيضا. Aussi أيضا. S'aimer زرع. S'aimer زرع. Le blé القمح أو الزرع. Le blé القمح. Le faim الجوع. Faim الجوع. S'écrier صاح صرخ. S'écrier صاح صرخ. Alors إذن. Alors إذن. Apprendre تعلم.
apprends تعلم apprends-moi علمني apprends-moi علمني volontiers بطيبة خاطر بسرور volontiers بطيبة خاطر بسرور dire قال difficile صعب avant tout قبل كل شيء avant tout قبل كل شيء labourer حرث après avoir بعد أن interrompre قاطع pas encore ليس بعد attendre انتظر انتظر 87 لولو et le moissonneur الذئب والحصاد le moissonneur الحصاد il mangeait des pains يأكل الخبز le bon homme الرجل الطيب donne-moi à goûter أعطيني لأتذوق un croûton de pain قطعة من الخبز les hommes الرجال plusieurs fois عدة مرات il ne tient qu'à toi الأمر متروك لك joyeux فرح مسرور généreux كريم gentil ظريف لطيف herser يسوي الأرض بعد حرثها un loup affamé ذئب جائع sorti خرج un jour يوما ما de la forêt من الغابة là هنا sur le bord de la route على طرف الطريق أو على حافة الطريق était assis كان جالسا un moissonneur حصاد qui mangeait des pains الذي كان يأكل الخبز que manges-tu ماذا تأكل bon homme أيها الرجل الطيب demanda طلب لولو الذئب en s'approchant يقترب عندما كان يقترب tu le vois bien أنت ترى جيدا je mange des pains آكل الخبز répondait l'homme أجاب الرجل c'est bon جيد هذا جيد demanda لولو طلب الذئب donne-moi à goûter أعطيني لأتذوق je n'ai jamais mangé لم أكلها أبدا le moissonneur الحصاد coupa قطع un croûton de pain طرف من الخبز et le tendit au loup مده للذئب c'est vraiment bon حقا إنه جيد أو لذيذ dit لولو قال الذئب après l'avoir avalé بعد أن أكلها et s'être léché les babines léché لعق أو لمس بلسانه les babines هما الشفتي الذئب vont en manger souvent هل تأكلون هذا الشيء دائما souvent دائما vous les hommes أنتم الرجال tous les jours كل يوم reprit le moissonneur reprit هي استئناف le moissonneur الحصاد et même وأيضا plusieurs fois par jour عدة مرات كل يوم
Ça me plairait bien. هذا يعجبني كثيرا. À moi aussi. أنا أيضا. D'en manger tous les jours. أن آكله كل الأيام. Dis Loulou, قال الذئب. Eh bien, جيد. Répondez, أجاب le moissonneur الحصاد. Il ne tient qu'à toi. الأمر متروك لك. Sème des blés. ازرع القمح. Et tu mangeras وستأكل des pains. الخبز أتفه عندما تكون جائعا. Non, là, c'est vrai. هل هو حقا؟ s'écria Loulou. صاح الذئب. Tout joyeux. Joyeux فرح مسرور. Alors, إذن, sois généreux. كن كريما. Gentil. لطيفا. Moissonneur أيها الحصاد. Et apprends-moi à s'aimer. علمني أن أزرع. Volontiers. بطيبة خاطر أو بسرور. Dis le moissonneur. قال الحصاد. Ce n'est pas difficile. هذا ليس صعبا. Avant tout, قبل كل شيء, il te faut, يجب عليك, labourer la terre, أن تحرث الأرض. Après avoir labouré, بعد أن تحرث الأرض, il te faut herser, أن تسوي الأرض. Puis s'aimer, أن تزرع. Et j'aurai des pains. هل سيكون عندي خبز؟ interrompait, قاطع لولو. قاطعه لولو الذئب. Mais non. ولكن لا. Pas encore. ليس بعد. Attends. انتظر. À suivre. يتبع. يعني أن هناك جزء ثاني. 87. Loulou et le moissonneur. Le moissonneur. Elle mangeait du pain. Le bon homme. Donne-moi à goûter. Un croûton de pain. Les hommes. Plusieurs fois. Elle ne tient qu'à toi. Joyeux. Généreux. Gentil. Herser. Un loup affamé sortit. Un jour de la forêt. Là, sur le bord de la route. Était assis un moissonneur. Qui mangeait du pain.
Que manges-tu, bonhomme? Demanda Loulou en s'approchant. Tu le vois bien. Je mange des pains. Répondait l'homme. C'est bon. Demanda Loulou. Donne-moi à goûter. Je n'en ai jamais mangé. Le moissonneur coupa un croton de pain et le tendait au loup. C'est vraiment bon. Dit Loulou après l'avoir avalé. Et s'être léché les babines. Vous en mangez souvent? Vous les hommes? Tous les jours. Reprit le moissonneur. Et même plusieurs fois par jour. Ça me plairait bien. À moi aussi. D'en manger tous les jours. Dit Loulou. Eh bien, répondait le moissonneur. Elle ne tient qu'à toi. Sème des blés et tu mangeras des pains. À ta faim.
Non, c'est vrai. S'écria Loulou. Tout joyeux. Alors, sois généreux, gentil moissonneur, et apprends-moi à s'aimer. Volontiers, dit le moissonneur. Ce n'est pas difficile. Avant tout, il te faut labourer la terre. Après avoir labouré, il te faut herser. Puis s'aimer. Et j'aurai des pains, interrompit le loup. Mais non, pas encore. Attends, à suivre.